Rumah Panjai Kitai. Ya, selamat kitai betemu baru ba program pengingat tuai kitai ke sekali tu cherita Empulu lalu kitai nya deka ninga ke iya ba tusun ti ke 58. Nya alai tusun ke dulu agi hari tu kita udah ninga ke cherita tu ditinggal ke ba senentang sida tuba ke deka ngayung bangkai tudah pulau udah bekau iya ke mati ketegal ke tusah ati enggai dibai sida iya pindah pulai ngagai rumah panjai. Laban ba rumah panjai din ku iya. Orang nya enggai meda iya. Nyadi dulu agi ari nya nibung seduai apai iya tuba. Endang bisi mimpi betemu enggau siku orang tuai kena dikelala seduai iya ke alai orang nya madah kediri enda nitihka sida iya pindah ngagai rumah panjai kin. Semadi nyau mati di pulau. Nya baru seduai menyanak iya nemu orang ke bejaku enggau seduai dalam mimpi nya tadi enda udok sida iya ke benama Pulau empu. Nya alai meda pulau tu tai nyelai dia sida iya lalu numbak ke iya ngena piring lalu diberi sida iya baya. Pulau tu kelia ku cherita ditumbak ke sida iya semak pun temedak. Ari atas langkau sida tuba nya. Bangkai iya dibalut sida iya ngena kajang ke alai iya belalai dua hari sebedau iya ke mati pagi sida tuba ke angkat pindah. Berau ke bara iya ke baya sida tadi disimpan sida dalam kebuk lalu pia mega sama bisi disediaka sida ke baya pulau iya nya garam. Batu api enggau utai bukai meh. Nyadi ba pengarap kiti Iban tu nya endang sigi selalu dikereja kitai enti udok parai. Au nyadi aku agi ingat endar meda Sida ni apai ni aki munya enti udok kena sigi lama begulai ngan kitai nya parai enti iya mati sigi dibaya ka beketo. Laban ne baka kitai mensia mega udok tu ku pengarap kitai nya tadi iya enda sigi bisi semengat iya diau ba menua baru iya ke beguna ke utai ke dempa iya nya baka berau api dikena iya nya tadi bepanduk ke utai. Lalu pia mega enggau nama tadi papung besi ti bisi nya baka duku ti ke pinya lah ya. Nya alai nya meh pengarap kitai ba senentang utai begitu. Nya ga pulau tu tadi deh disedia ke orang baya ke chukup baka nya. Nyadi temawai sida tuba kalai numbak ke pulau nya lalu digaga ke sida iya nama Temawai Pulau. Dikena ngingat kuduk sida nibung ke benama pulau nya ke parai ketegal iya ke enggai dibai sida iya pindah. Pulau tu ku cherita orang kelia endang berantu amat iya. Udah sida iya pindah dia nibung tu bisi baru bemimpi betemu enggau semengat pulau. Dalam mimpi nya, Nibong betemu baru enggau orang ke udah bejaku enggau iya lebuh pulau ke bedau mati suba. Sekali nya, orang nya endang madah kediri pulau enda baka suba deh. Lama seduai iya Nibong berandau dalam mimpi. Nibong madah kediri nyau berasai puang meh iya. Laban nadai meda pulau agi lebih agi nitihka iya enggau sida sebilik ke kampung ke ti lebuh maya sida bisi bejalai. Ninga nya dia pulau lu bejaku enggau nibung. Eeh. Anai irau deh nibung. Bisi udok siku ila datai ba kita nganti aku. Ingat ke dek jaku aku tu. Bisi ila indu udok kita deka ngandung lalu beranak dang anak iya tunggal lelaki. Buru bulu iya chelum apus ah nyentuk ke mata iya pan chelum mega. Gaga ke dek nama jugam nya ila udok dek nya. Nya meh ketawing dek bejalai. Iya ulih nyaga lalu ngemata ke dek. Nyadi aku ti maya dek ke bisi bejalai sebelah kampung tau ke dek ngangau ke aku. Nyangka icha aku ulih nawing dek sebelah babas. Pia mega enti kaban belayan ti enggau kita serumah sida iya mega tau ngangau ka aku engka sida iya bisi penusah lebuh ke dalam kampung lebih agi ti sida inyu tesat enda tetemu ke batang jalai mulai kediri. Sebedau sida iya nama kediri dalam kampung. Ti sida iya mansa langkau uhh kita tu sida iya tau madah kediri ngambika aku nemu sida nya bisi bejalai ke dalam babas. Pia ko semengat pulau tu tadi bejaku enggau nibung dalam mimpi iya kedua kali. Nyadi utai tu. Amat endar ku orang kelia neh. Laban cherita bisi udah nyadi udah pulau tu ke mati. Siku sida nibung serumah benama Ampan. Nyadi Ampan tu tadi tesat tiga malam iya tinduk da tanah. Nyenda nemu kuyang menua agi. Nyau kelama-lama nya baru iya tingat pulau. Sebedau iya tinduk malam ti ketiga nya dia iya besampi ngangau ke pulau. Minta pulau tu nunjuk ke iya jalai mulai kediri ke menua. Nyadi pagi siti lebuh iya dani dia iya tak ninga munyi nyawa udok tak nyalak enda jauh ari iya ke tinduk. Empan lalu angkat nitih ke nyawa udok nya tadi. Laban ke nyu nadai entu meruan makai tiga hari ke udah, dia deh empan tu tu tadi tu nyu lembut tulang iya. Nyu semadi ke bejalai tadi. Kira setengah hari meh iya bejalai tadi semampai ninga munyi nyawa udok nya munyi ke nyalak. Nya baru iya nyu kelama-lama nyu rembus. Ba menua ke dikelala iya, iya nya ari atas temuda iya empu taun siti nyin tadi. Malam nya, lebuh iya nyu tinduk datai di rumah, dia iya bisi mimpi betemu enggau orang tuai siku ke madahka diri nya pulau. Nyei ampan. Nasit ende nya nyau jampat tingat ka aku ngangau ka aku. Ti dek enda ngiga aku. Enda mede nemu jalai mulai kediri ke menua laban menua kalai dek tesat nya endang menua antu kamba ke benama Lalak. Lalak tu jai ampan enti iya meda orang bisi rembus ba menua nya dia. Iya. Sigi lalu beduan orang nya lalu ngasuh orang nya tesat. Enda nemu kuing jalai mulai kediri agi. Kepuas orang ke enda nemu jalai, dia sida iya lalu lenyau enda temu penunga lalu mati. Pia ko pulau tu bejaku enggau empan dalam mimpi iya. Jalai bepun ari nya tadi, dia orang ke tesat dalam kampung sigi minta saup pulau magang. Mulai kediri ke menua. Ya numbas kitai ngenang cherita pulau tu diatu kitai pulai baru ngagai cherita sida tuba, sida labuk, sida megong enggau sida bukai ke ngambi sereta angkat ninggalka langkau sida tuba pulai pindah ngagai rumah panjai. Udah sida iya tembu numbak ka bangkai pulau nya tadi, Sida iya pan lalu belatur mupuk. Hari maya nya kira baru muchuk raras meh mata panas. Utai ke dibai sida iya endang nadai mayuh semina tak nembuka pengawa sida tuba ke pindah. Lebuh sida iya mansa pun temedak ke alai bangkai pulau nya tadi dia tuba bini iya lunggak sereta enggau nibung lalu ngetu enda lama dia nibung lalu bejaku ditu medi pulau tinggal nyaga menua kitai. Nyaga temuda kitai nyaga langkau temawai kitai. Laban di genggai bai kami pindah pia ku nibung. Nyusai ke deka nitik ai mata iya laban sinu beserara enggau pulau ke udah parai lalu ditumbak ke sida ba pun temedak nya dia. Au udah nya tadi dia sida ke mangkung bebendai lalu ngelulu uhh ngenulu ke bala sida iya pen lalu mupuk mansang ngagai rumah panjai da baruh din. Kira rumah nya udah dinga kukuk manuk dia unya lalu dasuh sida iya dulu jampat agi bejalai madah ke orang ke nerumah. Sida iya nyau deka nuntung. Enda berasai unya ke bejalai tadi pelanda udok dia iya pan lalu datai mega di rumah. Sida ke di rumah dulu ke emparan enggau empati endang udah sedia nyambut penatai sida neging enggau sida tuba nya tadi. Au enda lama udah nya dinga kenu pangkung bebendai iya ke ngiring sida ke bejalai nya pan nya udah dinga. Orang sekayu rumah nya lalu betugung ba tengah laman ba kaki tangga peniki muak ari ulu iya nya muak ari bilik sida tuba. Datai ba kaki tangga, peda kenu orang endang udah mayuh begempuru dia. Pia mega sida ke ba pala tangga penuh ga laban mensia. Babi belang uhh enggi neging ke disemaya diberi iya kena sida tuba tu pindah endang udah dipelintang ke orang ba kaki tangga. Sebedau sida iya niki, dia sida iya miring dulu ba semak kaki tangga dia. Dah miring nya baru sida iya niki. Nyadi sebedau sida iya nya niki tangga nya tadi sida iya lalu ngasuh nibung manchak babi iya ke udah dipelintang sida ba kaki tangga. Tang nibung tu ngasuh apai iya tuba. Seduai aya iya neging manjak babi nya sereta sekali. Ndai buah aku pan awak ke dei apai enggau aya tu manjak babi ka kitai. Pia ku Nibong bejaku. Ninga nya enda ke seduai nya mantah. Neging seduai tuba tu lalu sama megai enteran sangkuh lalu udah nya sama sereta seduai ngeram ke mata sangkuh nya ngagai Rekung babi. Peda kenu babi nya tak nadai munyi. Au. Sebuti sekali aja engkuda mutus ke seput. Babi nya pan lalu mati. Sida perlu niki ke rumah. Datai ba pala tangga, sida iya lalu dibiau emparan ngena manuk labang dikena ngelaluka penatai sida iya. Taja pan ruai tuba ke pindah nya endang ba pala tangga nya tang sida sebuat enda tau lalu duduk dia lebuh sida ke udah niki. Sida iya lalu dasuh bejalai sekali besundang nengah ruai. Udah nya baru sida nuduk kediri ba ruai tuba. Maya ke pindah nya semua sida neging serumah sama sampal nulung ngereja pengawa. Keba ku cherita pengawa ti dikereja tak enda berasai lalu tembu laban sida iya sama besaup beribit ka pengawa. Sida ke indu betuai ka sulah bini neging lalu mekuh ka semua pengawa ke dibilik bebela berapi enggau semua pengawa bukai. Tudah lungga laban ke nadai tubuh, nadai anak indu. Iya ga maya nya da Empulo tu nya bedau pulai ke menua agi enggau laki iya Bujang Ilau din. Dia dia nya tadi tena dasuh orang ngereja pengawa tudah Empulo tu ku jerita. Ukai nya anchi ga mayuh indu orang ba rumah Neging nya. Munyi ku jaku sema au sida ke indai orang enda ulih kenang sida ke dara enda enda bebaka sida ke udah nyadi ini pama diri ke sida ke baru dara beketan au engka bisi siti emperan au sida ke dara dulu ke berdai meng ngereja pengawa sida nya da bilik din. Berdai ku cherita. Taja iya ukai anak umbung, diau mangkang tiang perabung, ukai indu tampun puji, diau da meligai tinggi diri, tiang mia tu tadi sigi dikelandik, dikesemaka sereta nyadi buah jaku orang di menua nya. Indu kena sigi likun sereta imun neladan ambun melap dunya. Indu pandai sereta jelai tampak rita. Tau gaya disebut kitai entadi indu anus tepus nyuntai, indu bantang tiang meligai, indu ke landik nyagam ai garam ba geran buluh laung, indu ke tau ngama ai lia ba pala dulang midung. Nyadi indu bukai ke sama serambau enggau iya mayuh ba rumah nya lebih agi anak labuk iya ke endang ba bilik sepiak ngimbai bilik sida iya. Tang indu bukai kira ke hari baruh iya magang sida iya pen nemu meh sida iya tadi endang enda ulih ngalah ke berdai tu ba semua pengawa orang ke indu sereta enggau pemajik gamal pan baka nya mega. Nya deh kebuah sida nya tadi endang nitih ke semua utai ti ku berdai mega. Au lebuh ke bebela ke pemakai ba bilik sida nibung sehari nya dia berdai tu endang cheregas amat iya. Dalam ati iya din iya endang asai ke udah ngempu bilik nya. Semua jaku tundi jaku uti ke disebut seduai iya lebuh nibung ke ngayap endang agi meruan dikeingatka iya dalam ati iya din. Nya alai lebuh orang ke enda meda tak tuchum kediri deh tudah indai burung bedidi laban iya nya tadi agi tingat ke Bujang Sigat ke udah merap ngimbai gali duduk berimbai umba besendi. Au tak asai ke agi meruan bisi sama betunga deh tudah seduai iya tadi sepi iya duduk betimpai lebuh nibung ke bisi tama ke bilik sekali dua ngambi utai ke nganjung tau ke nganjung utai. Dia seduai iya sama bejeling pangan diri seduai iya sama malu ke pangan lalu. Bedau kempa nyengala berandau enggau pangan diri. Ti nibung tama indu bukai sigi sama merening iya magang. Bidan meh asai ati sida iya din neh meda nibung nya ukai main penyigat. Iya ga kering. Tambah ke mega iya nya nyadi bujang berani yang kena udah temu semua orang di menua nya. Dalam ati sida ke indu-indu ke dara nya tadi, sigi besampi meh sida iya ngarap ke diri betuah belimpah diabas nibung. Enda ibuh ke ngempu iya pia meh ku jaku orang ke indu ai. Indah ngayap sekali dua pama meh pia ku ati sida iya din. Tang taja pia sida iya endang nemu nibung tu sigi enda labuh ke bukai. Endang lama laun sigi terengkah ba penindu berdai. Au kira baka kitai ke nikam tiket meh ati sida nya tadi enggai enda ngicha ke kena pia nya. Nyadi iya kena kena sigi udah temu nya au iya kena sigi enda ngempu nibung endang temu nya tadi. Tang meh irau kediri nya kena baka kitai ke meli tiket tu ai. Tang tu nya tadi sida endang nemu bekeni ke ati sida iya ingin au deka ke nibung nya. Sigi enda meh sida ulih jadi enggau iya. Laban sigi berdai nya orang ke sigi ngempu iya dudi ila. Aaa nya alai enda tentu nama nya alah ading kitai meh pengawa sida tuba ke pindah pulai ngagai rumah panjai begulai enggau sida neging baru. Rami meh sida sehari-hari nya ku cherita deh. Utai ga endang serba da sedia magang. Utai dirup baka tuak enda baka ukai anchi-anchi pemayuh. Utai dempa lauk ngutai kena betabas endang enda kurang. Manuk peneka nyayat lalu babi ke disedia ke neging pan chukup ga pemesai ke dempa ke lauk sida iya ke empa tunu ke tabas meh nya. Macham meh nya tadi pengerami sida dia. Ni ke ngajat, ni ke nama nya bedungai, besanggai, bepencha, betanda chukup mega, ku jerita weh. Nyentuk ke Megong seduai Emparan kenang dua iku orang ba rumah nya ketuai ke sida iya deh enda tinggal mantai ke main ketemu seduai iya. Ya. Jalai nyau muak ke dini hari baru sida iya mulai kediri ngagai ruai tauka bilik sida iya empu. Tang sebarang ke enda dapat angkat lalu meluku meh iya ngaring kediri sebelah-belah nya dia sebelah ruai dia. Pagi siti laun sida iya dani laban sama udah buntau. Udah ke pindah nya tadi, sida tuba sebilik pan nyau baka orang ga mayuh mega ba rumah panjai nya tadi nyau diau begulai sejalai enggau orang ba rumah neging nya dia. Taja pan sida iya udah pindah ngagai rumah panjai nyau lama diri enti iya kemaya hari tu nya tadi nyau tesebut kitai beminggu pia meh iya kini. Tang nibung tu lalu enda nampung pengawa iya ke ngabas berdai. Au. Nyadi berdai tu sigi nganti belama lama lama meh orang dara nya tadi. Tang nibung tu lalu nadai datai. Nya pengasuh tudah berdai tu tenyu mupuk merampau mia singau ingau asai ke empa jayau rimbas pemandang. Au. Ku jaku orang, nyu beraie meh tudah berdai weh tusah ati laban pesina lama ambai ati enggi iya nya tadi nadai datai gali ngimbai rusuk marang. Nyadi berdai seduai nibung tu jarang bepeda pangan diri ti siang hari laban seraka bilik sida iya bangat jauh. Sida berdai tu mandi ngagai penai muak ari ili laban bilik iya nya tujuh pintu ari pala tangga muak ari setak ili. Lalu nibung tu enggau bala bukai nya tadi mandi ba penai setak ulu laban bilik iya nya tadi mampul ari setak ulu. Udah ga nibung tu nya nadai ngabas iya lebuh malam hari, siang hari ga enda bepeda begulai enggau pangan diri. Ni deh enda tudah bendai tadi wai. Tinyu balat meh tudah iya nya lelengau ke nibung. Nibung tu kitai enda nemu lah. Nama kebuah iya lalu enda ngabas lalu enda napat ke berdai nya baru udah ke ngayap terubah iya suba. Iya ke danjung banggai nuyang deh. Lebuh ke berandau nya munyi ke putus ga jaku seruai enggau pangan diri. Tang taja pan pia nibung tadi tanda beringgut enda ke kebun. Bisi ati berdai lebuh ke nyu enda liat nya kini. Te deka napat ke bilik sida nibung nya lalu nama kediri. Pia ku runding iya tadi. Tang enda agi iya kempang enda alah deka sema ke orang ga nyu baka ipang ngagai gayung. Berdai sigi tiap malam besampi dalam ati iya din. Ngambi ke nibung nya tadi kuing ati. lalu datai ngundang iya. Nyadi malam siti, Dia berdai tu bisi mimpi iya. Asai ka betemu enggau siku lelaki iya ke besai kering lalu sigat mega. Maya nya berdai asai ke duduk ba mua pintu tanyu dapur sida iya merening keluar kin. Orang nya lalu mansang ngagai berdai lalu nanya iya. Berdai nama gaga dita duduk dia. Tebaka ke tusah ti. Enda ngapai seduai indai dih nurun ke tanah dih sehari tu, ku orang nya nanya iya. Bedai enda nyaut seleka mukut enda malas seleka beras. Meda mata iya majak ga genung merening utai kin ke babas kin. Kitai jauh utai perening iya. Lama orang nya tadi enda memunyi beratika berdai. Nyau kelama dia orang nya bejaku baru, Nemu aku. Diatu nama utai ke ngachau dih berdai. Enti pia anih irau dih. Badu dih tusah ati tu ila. Peda dih. Malam pegila datai nibung mansang ngagai di. Tang ingat di, di enda tau enda kering ati nyaut nibung. Nemu di nibung tu lelaki ke kering iya. Ukai semina kering ba tubuh tang mega kering lalu mutus ati. Iya enda datai ngabas dikitu laban iya deka nemu sekali ke nuan nya tadi tan diuji iya tauka di nya mudah ngalah kediri ngiga laki bukai. Aku nemu di pan chukup liat mega ti lalu mutus ati deh. Pia ku orang nya. Berdai alu nadai bejaku seleka enggau orang nya tadi. Meda berdai tenda ibuh, dia orang nya alu mulai kediri lalu nadai dipeda berdai agi. Berdai perlu tedani udah nya. Iya lalu enggai tinduk ngenang mimpi nya. Iya enda nemu sapa lelaki ke bejaku enggau iya nya tadi. Orang nya enda peda iya chukup endar penyigat. Iya ga kering penapat. Ka bebuya alah nibung jamah orang nya enda peda berdai tu dalam mimpi iya. Nyadi malam siti kira pemanah iya malam dia nibung asai ke bisi ninga rejat kaki orang iya bejalai mansa tempuan sida iya. Nibung lalu nyeling orang nya ke bejalai rejat nya tadi. Au peda iya tak orang. Enda dep peda mua tang meh tak besai gamal tinggi bengepan manah sereta chukup. Orang nya lalu bejalai ke setak kin diperatika Nibung. Iya anang nemu lelaki nya. Sigi ngayap indu sida serumah dia tang ngagai sapa. Sapa orang ke dituju iya nya. Nibung lengai tinduk agi iya. Kira nyu dini hari dinga iya rerejat ga kaki ira nya tadi bejalai pulai ari setak nya. Iya muru nya nurun tangga dia nibung lalu bejalai ngagai pala tangga. Laban iya ka berati kini ka tunga pemulai orang nya tadi. Dia deh nibung lalu merening ke baruh ari pala tangga nya. Iya semina meda kenaya orang nya bejalai limpang ngagai jalai umai sida iya. Udah nya lalu nadai dep peda agi. Nyepulai ngagai orang ke dep peda nibung nya tadi. Orang nya iya ke bendar enda bungai nuing. Iya deka nguji nibung lalu deka mega nguji berdai. Sereta iya datai ba pintu neging, Bungai Nuing lalu nama kediri ke dalam bilik. Laban kendang sigi antu doi. Dia neging seduai bini iya. Endang enda nemu sekali penatai Bungai Nuing iya ke ngayap berdai nya tadi. Datai iya ba katil berdai dia da Bungai Nuing tu lalu ngerak iya. Andal ati berdai terubah weh. Tak kumbai iya nibung orang nya tadi orang ke ngerak iya nya. Semadi iya nyau meda semak endar nya baru iya nemu orang nya ukai nibung. Berdai meda orang nya sigat amat peda iya. Iya ga besai iya ga tinggi. Nadai iya kala meda orang nya ngelama tu. Berdai tu ukai bansa indu ke sumbung iya. Lebuh bungai nuing nya ngasuh iya dani, berdai pan dani ka. Sebedau bejaku ke utai bukai berdai lalu nanya ke nama enggau menua orang nya. Dia bungai nuing lalu nyaut nama aku nuing menyadi. Nyadi aku tu orang ari rumah Bardin maya kita begawai suba aku nadai ditu laban benung pegi ke nengeri Kayong. Kita bisi tiga bulan meh aku nya. Udah nya baru aku tu nya pulai ari menua Kayong dia. Beda entu lama tiga bulan pia meh kini datai di menua dia aku nya. Balat endar ninga rita pemajik adi. Ari tusi bala bakih aku ke enggau ngulu pengawa kita suba. Nya meh kebuah aku tu nya. Ngabas di kitu nentu ke utai ti deh tusi sida iya. Pia ku Nuing madah ke berdai. Au ninga nya lama berdai merening mua Nuing tadi. Iya ke ngumbai diri Nuing nya. Nya bunga Nuing nya dah. Au iya nya ngaga nama iya empu Nuing. Tekait endar ati iya meda orang ke ngayap iya nya. Tang taja pia ati iya sigi enda tebuai ke nibung. Manah menya menyadi ti berita nuan munyi nya. Pia ko Berdai. Bungai Nuing iya ke madah ke nama diri Nuing nya tadi lalu nyaut iya. Nya meh menyadi. Tang naka meh pengaga ati aku tu ulih ngenatai kediri ba peninduk nuan ditu. Lalu mega chukup manah diterima dih. Baka aku tu sigi baka kami lelaki iya ke penyabung metu menyadi deka ngiga. Manuk. Baka orang ke pengasu maku tu penyadi. Enda sigi ka ngiga uduk. Pejalai bujang maku tu penyadi ngiga sulu pebayu enggau begulai tinduk. Pia deka nuing weh. Bungai nuing ke madah kediri nya tadi ngagai berdai. Au. Lama berdai enda munyi ninga jaku nuing bungai nuing nya tadi munyi nya. Iya. Lebuh kitai lalu majak ke cherita tu ke ujung ke nyau ba tusun ke nangkan ke tu baru kitai ninga bekeni enda ku berdai tu lebuh iya ke digayap nuing bungai nuing nya tadi iya. Laban ne nuing bungai nuing nya ka bebuya sesigat gi ari ambai iya nibung peda iya. Tang enda nemu meh kitai au. Jadi ditu dulu meh kitai sama bela ngetu belelak dulu sebedau kitai nya mindah ngagai tusun 59 neh. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi repurih bisi repantih bisi titi bisi retali bisi rechuan bisi teladan bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita, pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu mana nyawa pandai becerita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, berjuluk Tegung Remaung Sana, bujang lelang tanpa rita, Tegung Remaung Panggau, bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau enda udah, anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal matang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat ku ai cerita asal kita.